Nou asou plato Espérance TV, adan lémisyon An ti kozé, é sé on plézi pou mwen jòdi-a di risivwè Bruno. Mwen ka swété byenvini épi méyè vé, Bruno. Mèsi anpil. Méyè vé a ou osi, didan lagras Bondyé. Mèsi. Alò, Bruno sé pa on moun mwen ka prézanté, mé mwen lé di on ti mo anlè'y, sé on layik ki trè angajé. Épi pétèt zòt za wè'y osi adan émisyon Autrement dit, épi dòt émisyon osi, zòt za tann Les grandes questions de la Bible d'hier et aujourd'hui. Ében, i trè angajé é mwen lé ankourajé'y andidan sans-tala. Ében, mwen lé swété les meilleurs vœux osi, é pou lé tèknisyen ki la épi nou, Serge, é Maud, épi Loïc Bompard, épi yo jik ni on ti apranti la, ti manmay yo, ében, sé on bèl ékip. Mwen lé swété les meilleurs vœux pou la Guadeloupe, la Guyane, Saint-Martin, Miami, Matinik, en, tout sé moun-tala ki ka gadé émisyon-tala. É mwen ka fè misyé Joncar on ti koukou pa koté Saint-Martin, mwen ka di bon ministè pa koté-tala. Bruno, ou ni on ti mo pou di? Ében, mwen ka swété a tout ba, nou wè ke chak lanné ka alé, bagay-la ka vini pli rèd. Alò, mwen ka di moun tchenbé lanmen Bondyé, épi sav ke Bondyé kay ba nou tou sa ki fo nou, tou sa ki nésésè. Alò, i ni anlo moun ka mandé anlo bénédiksyon, lajan, tou sa, mé nou ka di yo pli rich bénédiksyon-an, sé lafwa, la pèsévérans, lasanté, épi manmay-la pa oubliyé, é lanmou, lanmou, fòk nou patajé sa. Antouka, nou andidan on gran tèm, en, é en ces derniers jours, le message de l'Épître aux Hébreux. Nou andidan on liv ki vrèman enpòtan, kapital, primòdyal pou létid jòdi-a, é pa rapò a sikonstans épi mannyè mond-lan ka alé la, mwen kwè sa ka enpòtan pou nou asiz byen baz nou, fwa nou, andidan liv-tala ki ka prézanté nou on gran sakrifikatè, Jézi Kris, é sa enpòtan. Bruno, pou nou koumansé, jòdi-a nou kay palé di Jézi, le Fils promis, mé pou nou koumansé, priyé. Bon Papa, nou ka mandé'w Lèspri'w, paske nou sav ke lè ou ka gidé nou, ou ka dirijé nou, nou byen é nou ka palé byen. Pèmèt ke tjè tout sa ka kouté nou préparé pa Lèspri'w osi, épi ke mésaj ou a kontinyé délivré é pòté bonè an tjè moun. Nou ka priyé'w o non de Jézi. Amèn. Amèn. Tèks de baz-la ki té ka sèvi nou di méditasyon toutolon simenn-lan, Bruno, ka twouvé kò'y adan Ébré 1 vèsé 3. Li ba nou, épi ba nou lenprésyon anlè tèks-tala. Alò, man ka li Ébré 1 vèsé 3 ki ka di : Et qui, en étant le reflet de sa gloire et l'empreinte de sa personne, et soutenant toutes choses par sa parole puissante, a fait la purification des péchés et s'est assis à la droite de la majesté divine dans les lieux très hauts. Wi. Kisa on tèks konsa, é lè ou jété on koudjé anlè'y, ka di'w? Alò, tèks-la, lè ou ka gadé, éfèktivman, i ka di'w anpil bagay. Déja, i ka di'w le reflet de sa gloire, ki vé di i ka palé di Jézi, ki le reflet de la gloire de Bondyé, ki vé di sé pa tout moun, sé pa nenpòt ki moun, anfèt. Épi, i ka di nou ke, i ka mété tèks-la o pasé. Que il a fait la purification des péchés, s'est assis à la droite de la majesté divine. Donk, i ka ba nou anlo enfòmasyon. Andidan ti tèks-la sèlman, i ka touché la justification par la foi, ki vé di ke Bondyé ka di nou, andidan Ébré, ke Jézi ja fè sa ki fo pou péché nou. Épi i ka di nou, sé pa nenpòt ki moun. Sé pa nenpòt ki moun ki fè sa, sé on moun ki l'empreinte de sa personne. Wi. Ki vé di ke sé Bondyé pratikman li menm ki fè nou bénéfis-la. Ében, sé sa nou kay wè. Piske lè ou ka asosyé tèks Ébré 1 é vèsé 3, pa ègzanp, a Jénèz 3:15, nou ni an similitid, piske nou sav ke Bondyé té fè pwomès-tala ba Adan épi Èv, ki yo té kay ni an fis ki té kay vini, an libératè, mé lè yo fè Kayen, ében, pou yo, sé té an jwa, é yo té ka pansé ke sé té pwofési-a ki té ka réyalizé. Mé sa té diféré, Bruno. Non, toutafè, ègzaktèman. É té diféré anpil, an chay, anlo. Wi, wi. Alò, lè ou ka li Ébré, épi ou ka wè èksprésyon-tala, kisa sa ka di'w an sé dènyé jou? É, éfèktivman, i ka di nou ke an sé dènyé, anfèt, èksprésyon, mwen pa sav si sé andidan vèsé, an vèsé 2, i ka di an sé dènyé tan. Ki vé di ke, éfèktivman, sa ke ou té ka di ki anonsé dépi Jénèz, ke nou ka twouvé akonplisman, éfèktivman, andidan lé dènyé tan. Wi. Andidan lé dènyé tan, dans les derniers jours. Ki vé di ke, ba lapot Pol, é ba anlo moun, ou té ka di toutalè-a ke Èv épi Adan té ka pansé ke sa té kay lamenm, sa té kay lamenm, sa té kay twouvé kò'y an Kayen. Wi. É nou ka wè ke finalman, éfèktivman, ke sé dans les derniers temps. É lapot Pol, pou li, éfèktivman, tan i té ka viv la, sé té lé dènyé tan. É lè nou ka gadé chak pwofèt-la, nou ka gadé ke pou yo, sé té vréman lé dènyé. Yo té ka viv konsi, éfèktivman, Jézi té kay viré la. É kèsyon ke nou pou pozé kò nou an, sé ke, ès nou, nou ka èstimé ke éfèktivman ke nou ka viv lé dènyé tan, wi, ke Jézi kay viré, anfèt? Wi, é alò, lè nou ka palé di dènyé tan, pétèt a lépòk de Pol, wi, piske i di lè Bondyé, é annou li tèks-la. Wi, wi. É Ébré chapit 1é, vèsé 1 épi 2. Annou li dé tèks-la. Alò, man ka li à partir du verset 1er. Après avoir autrefois, à plusieurs reprises et de plusieurs manières, parlé à nos pères par les prophètes, Dieu, dans ces derniers temps, nous a parlé par le Fils qu'il a établi héritier de toutes choses, par lequel il a aussi créé le monde. Wi. Alò, tèks-tala, nou sav byen ke lépit o Zébré té adrésé o Zébré, mé ès tèks-tala ni an bagay a wè épi nou, jòdijou? A wi, anpil, paske éfèktivman, nou ka wè ke pwomès-la ke yo té ka atann dépi lontan, lontan, i éfèktyé kò'y dans les derniers temps, selon éfèktivman lépit o Zébré é selon lapot Pol, mé nou ka wè ke i pou tout la jénérasyon ki ka viv éfèktivman dans les derniers jours. Paske éfèktivman, Ébré ka di nou ke dans deux, c'est les derniers, nou ka viv dans les derniers temps, mé si nou ka wè andidan 2 Timoté 3, li ka palé di les derniers jours. Donk, nou ka wè ke nou ka viv dans les vraiment derniers jours. Les derniers jours. Wi. É sa byen, piske menm Pol-la ki ékri lé Zébré, wi, wi, andidan 2 Timoté, i ka riprann lèksprésyon-tala, tout à fait, mé i ka di'w dans les derniers jours. Jours, exactement. É ès, Bruno, vréman, sa nou ka viv jòdijou, andidan mond-lan, ès i ka raplé nou sa Pol té ka di ki kay fèt dans les derniers jours? A, mé sa klè, Jacques. Nou ka wè sa ankò plis jòdi-a, andidan laktyalité-a. Lè nou ka rann kò nou kont ke moun ka manti. La, man pa menm palé di moun nou ka wè touléjou. Man ka palé di moun ki ozafè ka manti, moun ki dans les médias ka manti, moun ka éséyé vòlè lajan, moun ki pou fè'w péyé lézenpo ka détounen yo menm lézenpo andidan kont swis. Nou ka wè ke mond-lan vini an mannyè ke nou ka di kò nou, mé adan ki mond nou ka viv la? Wi, wi. Adan ki mond? Nou ka tann moun ka pran kou, moun ka agrésé, ou sé di ke sé jou-tala, nou ka tann anlo moun, anlo moun ki ka déklaré ke yo fè agrésyon sèksyèl. Nou ka tann difé pa la, inondasyon pa la, tout sa 2 Timoté 3 ka di a, wè, nou ka wè i ka éfèktivman nou ka viv li. Anplifyé, anplifyé. Nou ka viv li. Alò, nou wè dépi a lépòk di sé pwofèt-la, pa ègzanp, dan Détéwonòm 4:30, 31, Jérémi 23, vèsé 20, tout sé pwofèt-tala té ka anplwayé èksprésyon-tala, le temps de la fin. Pa ègzanp, annou pran Danyèl 8, vèsé 17, annou pran tèks-tala, épi nou ka wè ke sé èksprésyon-tala za té la, mé nou ka konprann byen ke pou tout sé pwofèt-tala, yo salyé sa dè lwen, mé yo pa viv sa. Tout à fait. Wi. Alors, Daniel 8, verset 17, ka di nou : « Il vint alors près du lieu où j'étais, et à son approche, je fus effrayé et je tombai sur ma face. Il me dit : Sois attentif, fils de l'homme, car la vision concerne un temps qui sera la fin. » Wi. Éfèktivman. É sé la nou ka wè grandè Bondyé. É sé la nou ka wè présyans Bondyé, paske Bondyé ka anonsé nou anpil évènman ke délè 700 zan, 3000 an avan, é nou ka wè yo ka akonpli mannyè i di a. Sé sèl moun, lè i palé, i di on bagay ké fèt, ou pé kwè ke bagay-la ké fèt kon i di a. Alò, lè ou ka gadé tout sé pwofèt-tala, Yo ki mò aprézan, èskè yo ni lèspwa? Èskè nou ni dé tèks la ka di nou, éfèktivman, Bondyé fè bagay li tèlman byen ki té ka ba yo déja an tan pou di kòmkwa kay ni an rézirèksyon? Alò, nou kay pran yonndé tèks pou nou réfléchi asou sé pwomès-tala. Pa ègzanp, 1 Tésalonisyen 4:15, sa sé an bèl pasaj. Hein? Wè, 1 Tésalonisyen 4:15, ki ka di nou. 15, 16 osi. Wè, 16. Voici, en effet, ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur, nous les vivants, restés pour l'avènement du Seigneur, nous ne devancerons pas ceux qui sont morts. É vèsé 16 la ka di nou, car le Seigneur lui-même, à un signal donné, à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Donk sa enpòtan, é sé an tèks ki la pou ba lèspwa, èspwa, ki pou ba sé moun-lan konsolasyon, piskè ni anpil moun ki sibi dé mò, dé trajédi andidan fanmi yo, sé tèks-tala la pou fòtifyé pèp-la. Annou pran 1 Korentyen 15:20, épi nou kay wè osi kè la rézirèksyon Jézi sé an prèv déja, sé an prèmyé bénédiksyon, en, Bondyé ofè nou pou montré kè si Jézi résisité, o menm tit, nou kay pé résisité osi. É pa rapò a sa ou ka di la, man ka li éfèktivman 1 Corinthiens 15. Mais maintenant Christ est ressuscité des morts, il est les prémices de ceux qui sont morts. Éfèktivman, rézirèksyon Jézi ka ba nou an èspwa. Mé avan la rézirèksyon de Jézi, la venue de Jésus za ka ba nou an èspwa, ki vé di kè lè Bondyé di an bagay kay fèt, i ka fèt, é nou ka wè kè i ka éfèktivman établi. Ki fè kè Bondyé vini, i za té di i té kay vini. I vini, i za té di i té kay résisité. I résisité, é i di wi i kay rivini. Donk, ou pé kwè pawòl-tala. Donk, i maké lé tan de la fen pa prèmyé fwa i vini. Sa sé té lé tan de la fen. Donk, alò, pou ki rézon Jézi vini vréman, é Jézi vini révélé kisa? Ében wi, ében, nou ka wè, é adan Ébré, Ébré ka rimété nou sa an tèt. Wi. I ka di nou, Ébré ka di nou, vèsé 1, après avoir autrefois à plusieurs reprises, à plusieurs reprises, et de plusieurs manières. Nou pé pa ni èskiz la, en. I ka di nou, parlé à nos pères par les prophètes. Dieu, dans ces derniers temps, nous a parlé par le Fils. Alò, sa vé di kè si nou pa viv a lépòk dé pwofèt, tousa, mé omwen nou ni témwanyaj Fis-la, Gason-an. An tout tan, andidan tout kwonoloji Bondyé, Bondyé toujou pèmèt kè i ni an moun ki ka palé ba pèp-la. De menm mannyè, nou ka wè kè andidan chak jénérasyon, dépi la Jénèz jiska Lapokalips, Bondyé ka di'w kè ni an pèp, an pèp ki an ti rès, ki ka éséyé suiv Bondyé, ében, Bondyé i ka voyé an pwofèt, i ka voyé an moun pou palé ba pèp-la. É la, Bib-la ka di'w kè dans les derniers temps, Bondyé voyé Jézi Kris pou èspliké nou byen kouman nou pé fè pou ni lavi étènèl. Bruno, nou sav kè Jézi, sé pa an mit, sé an réyalité, piskè i maké lè tan. Tout à fait. É avan Jézi Kris, apré Jézi Kris. Moun ki ka gadé émisyon épi ki ka kouté, piskè émisyon-tala ka pasé osi asou Espérance FM, le 91.6. Alò, kisa ou ka di tout sé moun-tala ki ka kouté épi ki ka gadé émisyon-an pa rapò a Jézi ki maké lé tan é ki byen vini? Wi, tout à fait. Nou ka wè kè onlo moun ka douté, ka douté kè, sitou an péryòd aktyalité-tala. Mé man kay toujou sonjé kè man té ni an pwòf istwa-jéo ki pa té ka kwè an Bondyé, mé i té ka di nou kè i té ka kwè an Jézi. Paskè sé syans imèn é kè listwa ka atèsté kè Jézi vini, kè sa, nou pé pa diskité anlè sa. Ou pé pa éfasé sa. Egzaktéman. Pa kont, aktyèlman, èskè Jézi fè mirak, tousa, sa sé an kèsyon dè fwa. É sa Bondyé lé rétabli, sé jistèman lafwa, ki vé di la konfyans an li. É lé zévènman ka ouvè lé zyé nou jòdi-a pou nou montré nou kè lapawòl té prédi lé bagay, lé bagay-la rivé, lé bagay-la ka rivé, é lé bagay-la kay rivé. Ki vé di kè nou pé apiyé anlè pawòl-la pou kwè kè Jézi kay pòté an solisyon ba nou andidan lé dènyé tan. Donk, i ni èspwa. Alò, ki mannyè ou ka èspliké nou kè Dyé palé pa Gason'y, le Fils? Ében wi, é éfèktivman, é sé la nou ka wè sa, sé an bèl bagay. Kouman nou ka wè kè Bondyé ni pasyans, kè Bondyé ni amou, é kè Bondyé ka pran tan'y pou sové lé péchè. Wi. Paske i pa nòs di ke man za palé ba yo, ba lé pwofèt. Man za voyé divès pwofèt ba yo, yo za tann aktièlman. Non. Man ka lavé lanmen. Wè, non, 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 non. Aktièlman, i di ke man kay révélé kò mwen atravè le Fils. É ki manniè sa fèt? É éfektivman, é sé la ke sa twoublé anlo moun, é sa ka twoublé anlo moun jis jòdi jou. Paske Bondié pa, i di'w, mes pensées ne sont pas les pensées des hommes. Ki vé di Bondié té pé vini nenpòt ki manniè. Mé Bondié montré nou ke i, kon Filipyen 2 vèsé 5 ka di, ke Jézi, ki za té ka ekzisté an fòm de Dieu, sé Filipyen 2:5 man ka pran la an kréyòl, i té ka ekzisté an fòm de Dieu, i tiré kò'y, i dépouyé kò'y pou vini sanblab a ou, Jak, sanblab a mwen. Ki vé di an nonm, an nonm kon nou yé a. É pou montré nou ke sa sé an mistè. Mé ekzaktéman. É mistè-la, sé ke i chwazi an madanm, Mari, pou i né kon nou menm, kon an ti bébé, kon nou menm, grandi kon nou menm, viv tou sa nou viv la kon nou menm, ki fè ke nou pé pa di ke Jézi pa té an nonm. Wi. Alò, lè ou ka gadé ekspresyon-tala, Dié palé pa Gason'y, é sa ka montré nou ke Jézi menm di, i vini pou révélé volonté Papa'y. Épi, lè sé moun-lan twoublé, tousa, i di konsa, mé gadé mwen. Moun-lan ki wè mwen an, i wè le Père. Tout à fait. Le Père en moi et moi dans le Père, effectivement, sa twoublé anlo moun. Alò, si ou ka di sa, alò, i ka di konsa ke i sé rayonnement de la gloire du Père. Oui, tout à fait. Mé Ébré ka di'w sa, rayonnement de la gloire du Père. Mé Ébré ka alé pli lwen. Lè ou ka li Ébré 8, vèsé 8 la, é toujou Ébré 1, mé apati vèsé 8 la é vèsé 9 la. Vèsé 8 la ka di'w, mais il dit au Fils, ton trône, ô Dieu, est éternel. Le sceptre de ton règne est un sceptre d'équité. Épi o vèsé 9, i ka di, tu as aimé la justice et tu as haï l'iniquité. C'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu t'a oint d'une huile de joie au-dessus de tes égaux. Alò, ki tèks-la térib. Wi, i térib. Alò, sa sé an bèl tèks, an bèl klé. Mé ki manniè nou ka pé mété ansanm é Jézi, Fils de Dieu, é Jézi, Dieu? Ében, jisteman, é sé la, Ébré, sé an bèl tèks. A wi. Ébré, sé an bèl tèks. Ébré ka èspliké nou sa andidan Ébré 2, vèsé 17. Ébré 2, vèsé 17. Ébré 2, vèsé 17, ka di'w, en conséquence, il a dû être rendu semblable en toutes choses à ses frères, afin qu'il fût un souverain sacrificateur miséricordieux et fidèle dans le service de Dieu, pour faire l'expiation des péchés du peuple, car en ayant été tenté lui-même dans tout ce qu'il a souffert, il peut secourir ceux qui sont tentés. Ki vé di, Ébré 2, vèsé 17, ka di nou, il a dû être rendu semblable en toutes choses à ses frères. É sé la nou ka wè ke nou, le fait que nou ka pansé ke Jézi Dieu, sa ka pozé nou an pwoblèm, paske lè Jézi té épi asou latè, a moman-tala i té plènman òm. Ki vé di, tèks-la ka di'w, é lè ou ka li Filipyen, i ka di'w, i sé dépouyé. Ki vé di ke i té kon nou menm. Donk, a moman-tala, éfektivman, bon, Jézi ka anplwayé dé èkspresyon, i ka fonksioné kon an nonm. I pa ka fonksioné kon Dié. Pa kont, Ébré ka di'w, mé apré tou sa, i sé asi à la droite du Père, é Jézi pa an nonm ankò. Wè. Jézi ripran tout atribi. Ki vé di, é sé pou sa sa difisil pou nou, pou nou konprann ke Jézi Dié. Wè. É la, nou bizwen lèd di Sentespri pou ékléré nou. Épi, fòk nou aprann a konprann é aksèpté sa nou pé pa konprann, paske sé Bondié ki ka palé ba nou. I ni an boug, man ka di'w, i ni an boug ki, man ka toujou ritienn sa, man kwè jiska lanmò, i di nou, i té ka di, le jou ke an moun pé pansé ke i ka èspliké Bondié, sé ke i pli fò, i pli gran ki Bondié. Wi, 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 wi. Alò, lè nou ka gadé l'expression rayonnement de la gloire du Père, Èskè sé pa an apèsi Jézi ba nou lè i té monté anlè la montagne de la transfiguration, épi vizaj li té iliminé, piskè la gloire de Dieu, c'est la face de Dieu. Ah, mé toutafè. É sa ou ka di a, sé an bèl bagay, paskè jistèman, a moman-tala, lé disip-la, anlo moun té ka mandé, dayè, Jézi mandé yo, pour vous, qui je suis ? É anlo moun té ka pansé kè Jézi té kon lézòt pwofèt. Wi, wi, wi. É kè i té kon Moïse, i té kon lézòt pwofèt. Non, non. A moman-tala, Dieu dit, non, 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 celui-ci, c'est mon fils. Ki vé di kè, a moman-tala, sou la transfigirasyon, Bondyé montré diférans-lan épi Jézi épi lézòt-la, an fèt. Wi, wi. Trè byen. Alò, ki moun ki kréyé linivè, Bruno ? Paskè ni anlo moun ka di'w kè lèksprésyon-tala, je t'ai engendré aujourd'hui, kozé anlo pwoblèm. Mé avan nou rivé la, annou palé di ki moun ki kréyé linivè. Ében, tèks ébré-la ka di nou, i di nou, tèks ébré-la ka di nou kè c'est par lui que toute chose a été créée. Vèsé 2 a. Wè, vèsé 2 a. Dans ces derniers temps, il nous a parlé par le Fils qu'il a établi héritier de toutes choses, par lequel il a aussi créé le monde. Donk, pa ni anbigwité la. Non, i pa ni anbigwité. I pa ni anbigwité. Andidan vèsé-tala, Bondyé ka di'w dé bagay. I ka di'w, il nous a parlé par le Fils. Par le Fils. Bon, donk, lè ou ka tann par le Fils, ou ka pansé kè, éfèktivman, kè Jézi né épi Mari. Non, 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 non. Andidan menm vèsé, i ka di'w, par lequel il a aussi créé le monde. Ki vé di kè Jézi a ki aparèt épi Mari a, i té za la o dépa. É sé pa sèl tèks-la ki ka di nou. Jan 1, vèsé 1, ka di nou osi, i ka di nou, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Wè. Sa sé an tèks ki ka pozé anlo moun pwoblèm osi. É vèsé 14 la ka di, manifesté kò'y, i vini chè pou prézanté nou le Fils. Exactement. Exactement. Et la parole s'est manifestée. Alò, annou li an tèks dan Lansyen Tèstaman, Ézayi 44, vèsé 22, é nou kay pran an tèks konsa pou konfirmé sa le Nouveau Testament ka di silon Dieu ki kréyé linivè pa Jézi. Alò, Jézi sé pa té an asosyé akoté Bondyé, mé sé té li menm Dyé, en. Wi, toutafè. Ou di mwen Ézayi 44 ? Ézayi 44, vèsé 24. 24. Ainsi parle l'Éternel, ton Rédempteur, celui qui t'a formé dès ta naissance. Moi, l'Éternel, j'ai fait toutes choses. Seul, j'ai déployé les cieux. Seul, j'ai étendu la terre. Wi. Alò, lè ou ka gadé tèks-la, épi ou ka konparé a Ébré 1, vèsé 2, 3, nou ka wè kè sé menm moun-lan, é ki la, sé Jézi. É sa enpòtan. Alò, kisa tèks-la ka di nou asou Jézi, piskè tan-an ka kouri anlè nou ? É pa ègzanp, Akt 17, vèsé 28. Vèsé 28. É nou ka wè kè ni anlo moun ka di'w, non, Jézi, non, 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 i pa Bondyé, sé le Fils. Wi. Alò, tèks-la ka di'w, car en lui nous avons la vie, le mouvement et l'être. C'est ce qu'ont dit aussi quelques-uns de vos poètes, de lui nous sommes la race. Wi, wi. Sa, de lui nous sommes la race. Donk, nou ka vini di Bondyé. Alò, je t'ai engendré aujourd'hui, nou ka goumen épi tan-an la, nou ka fè dènyé pwen-an. Wè. Ébré 1, vèsé 5. Ébré 1, vèsé 5 ka di nou, car auquel des anges Dieu a-t-il jamais dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui ? Et encore, je serai pour lui un père et il sera pour moi un fils. Alò, éfèktivman, ti tèks-la, ti mo-tala anjandré ka graté tèt anlo moun. Wi. Anlo moun la, yo ka wè ti mo-tala engendré aujourd'hui, épi sirtou tèks-la ka di, tu seras un fils pour moi et moi je serai un fils. Nou ka wè éfèktivman kè Jézi a été, lè tèks-la ka di nou, anjandré an Mari, wi, ki an nonm. Mé menm tèks-la ka di'w, mé kè Jézi té za la dépi nanni-nannan. Mé an bagay man aprésyé, man ka aprésyé, wi, épi Bib-la, sé kè tèks-la ka di'w, Ébré 1 vèsé 5 ka di'w, je serai pour lui un père, et il sera pour moi un fils. É sa entérésan, paskè Bondyé ka anplwayé an èksprésyon, di, je serai pour lui un père et il sera pour moi un fils. É nou ka wè kè Bondyé ka pran menm èksprésyon-tala, lè nou ka alé dan Ègzòd 4, vèsé 22, ki ka di, tu diras à Pharaon, ainsi parle l'Éternel, Israël est mon fils, mon premier-né. Wi. nou ka wè ke Bondié ka pran dé vokabilè, dé mo pou mété a nivo nou, pou èspliké nou, pou nou konprann dé bagay. É sé pa sèl tèks-la. I ka di'w, au verset 23 de Exode 4, Exode, wi. Wè, i ka di'w, je te dis, laisse aller mon fils pour qu'il me serve. Si tu refuses de le laisser aller, voici, je ferai périr ton fils, ton premier-né. Ton premier-né. É adan an lòt tèks, dan 2 Samuel, 2 Samuel ka di nou, 2 Samuel 7:14, nou ka wè sé menm èksprésyon-an. 2 Samuel 7:14 ka di nou, je serai pour lui un père et il sera pour moi un fils. La, Létènèl ka palé di Salomon. Donk, nou ka wè ke Bondié ka pran dé èksprésyon pou éséyé fè nou konprann ki rèlasyon i lé ni épi nou, ki rèlasyon i lé ni épi le Fils. Donk, lè i ka di que Jésus sera pour moi, i pa di'w Jésus c'est mon fils. I ka di'w Jésus sera pour moi un fils et je serai pour lui un père. Wi. Nou ka wè menm èksprésyon-an, Bondié ka bay ba Salomon, an fèt. É sa enpòtan pou konprann rèlasyon-tala ki ka mennen nou à la notion un Dieu trinitaire. É sé la pou nou konprann, dans le plan du salut, sa ki ka rèsté an mistè, Bruno. Ah, mé ében, fòk lé twa té jwé wòl yo, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Mé nou ka wè osi ke l'expression tu es mon fils, ében, Jésus a été engendré au sens où il a été adopté. Adopté, et que par conséquent, Dieu, sé té li té chwazi kòm le chef promis. Lè yo ka di, bon, pa ègzanp, l'expression fils de David. Oui, tout à fait. Fils de David, Jésus pa té fils de David, proprement dit que David engendré Jésus, mais sinon, la généalogie et les prophéties, effectivement, yo né menm koté, yo sòti an menm pèp-la, menm tribi, é sa enpòtan. Alò, Bruno, kisa tèks-tala ka di nou? Pa ègzanp, Ébré 7, vèsé 3. Ébré 7, vèsé 3, épi Ébré 13, vèsé 8. Alò, Ébré 7, vèsé 3 ka di nou, ki ka palé nou di Melchisédek. Wi, wi. Wi, ki vé di ki ka palé nou di gran prèt-la, ki ka palé nou di Jézi, an fèt. I ka di nou, qui est sans père, sans mère, sans généalogie, qui n'a ni commencement de jour, ni fin de vie, mais qui est rendu semblable au Fils de Dieu. Wi. É nou sav ke sé di Jézi, tèks-la ka palé klèman. I di qui est rendu semblable au Fils de Dieu. Au Fils de Dieu. Ban nou Ébré 13, vèsé 8. Ébré 13, vèsé 8 ka di nou, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Donk, an moun ki étènèlman, i pé pa èt kréyé. Non, mé sa sé klè é nèt. Sa sé klè é nèt. I ni dé bagay ki ka échapé nou. Mé sé pa paske sa ka échapé nou ke sa pa ka ègzisté. Wi, sé sa, sé sa. Pa ègzanp, lè ou ka gadé dan 1 Korentyen 10, vèsé 1 a 5, é l'expérience du peuple d'Israël à travers lanmè-a é tout périp yo, ében, i ka di kòmkwa ke yo té ka abrévé adan woché, é sé li ki té ka kréyé, é woché-tala, sé té Kris. 1 Korentyen 10, 1 a 5. Sé enpòtan. Egzaktéman. Sé enpòtan. É sé la nou ka konprann, jistèman, istwa-la, lè Moyiz frapé woché-a dé fwa. Wi. Paske, an fèt, jistèman, woché-tala, sa ka réprézanté Kris. É Kris té pou èt frapé an fwa, ki vé di anlè kwa. É dé fwa, é tout lè rèstan, sé palé pou palé ba'y. É Bondyé pa fè ayen pa aza. Sé sa ki bèl épi Bondyé. Lè ou ka étidyé Bib-la, ou ka konprann tout lé tèks-la ka lyé kò yo, tout lé bagay-la, épi ou ka konprann ke kouman Bondyé ka révélé kò'y a nou, an fèt. Wi. Alò, Bruno, ében, moman-an rivé la, pòté an konklizyon asou tou sa nou di jòdi-a konsènan Jézi é sirtou Jézi, le Fils promis. Ében, nou ka wè ke éfèktivman ke Bondyé ba nou an lapòt. Wè. Bondyé ba nou an non. Bondyé ba nou, kon man ka di Acte 4, verset 12, le seul nom par lequel nous pouvons être sauvés, c'est celui de Jésus-Christ. Wi. Sé Bondyé ki ka ba nou. Sé sa Bondyé. I pa ni pyès pwofésè, pyès doktè, pyès prézidan ki ka ba nou an lòt pawòl ki pawòl de vérité-tala. Fòk nou, jòdi jou, alé a Jézi. Sé li ki kay délivré nou, sé li ki kay asiré nou pwolonjé lavi-tala nou di a dans la vie éternelle pou an vi de jwa, san kowonaviris, san pwoblèm, san maladi, mé épi an vi de bonè. Bèl pasaj. Moman-la, wi, Jézi vini pòté le salut ba nou, é i ka viré épi pran nou, épi mennen nou dans l'éternité. Ében, sé sa nou ka swété ba zòt tout jòdi-a. Ki Bondyé béni nou tout. Annou priyé. Papa Dyé, nou ka di'w mèsi pou lokazyon ou ba nou ankò di ouvè Bib-la, épi ou prézanté nou Jézi Kris. É sé an li sèlman nou ni le salut, nou pé èt sové. Souplé Bondyé, kité tout moun aksèpté Jézi andidan lavi yo, pou nou vini yich Bondié, pou nou fè pati di fanmi Bondié. É lè Jézi kay viré, menm sa ki za mò, i fè nou pwomès-la, ke i kay résisité lé mò an Kris. Sa ki vivan, i fè nou pwomès-la, i kay transfòmé nou, épi nou kay viv létènité, épi sé priyè mwen, an non Jézi. Amèn. Amèn.